Matijong ni Pai Kritroxiar ni Bokajan Project Headquarter LP School along Karbi Anglong Midday Meal Cooks Cum Helpers Association atumpen Bokajan Block Angkang along Cooks Lapen Helpers atum angbong chingki je thanamai kepadopon along Anjali rong parpi pensi mai chari ponlo lapen kache rong hangpia hin pensi aluhi kepachinia por en ponlo Labang so mai long Karbi Anglong Midday Meal Cooks Cum Helpers Association atum ajak ding plui pen kache songpon chikloi jonalong bainong haruk krip ho pen ke dorde lasi bainong suri sir kebra haro trok an pabat ponang ji lapen thir thip abureng ang hoi mate permanent nang pinang ji pu kache songa puthak non ki chunji ang deng ansi dolo lapen non labang so chiklo angpong cooks lapen helpers ke do anatum sitami dongkamukam rong sopialong Karbi Anglong Midday Meal Cooks Cum Helpers atum ason documents kinang sot do ansitami chit hondam nang popusi mayalong thanponlu lasin non ni marli tum phala hayalam kachini ne matela tum nang kichini dun tongte posini tum la hayalam kachithan kachimum phan sipini kiwa lasin ni marli tum phani litum kachini ri kala pulo documents ke nang konglo aprak pen litum ke documents pipin la non bang ke haikut pen documents nang hang dun lo la mate non bang ke litum school certificate nang potang ho la pe parke hala socio ke ne patang ho school long nilitum attendance ki kuri apor ko an pen ki damala sa attendance tanang populo la pen resolution ta la ve pulo tenitum sakuri ke hang ta ne akijo son mandel pola si resolution ke nitum hang kinang sot la sini marli tum phanta la sin pini nang ki chipachini lo matenitum la hai ki duk ki sunga lam nitum ka chithan ka tinum phan sira Lason si Karbi Anglong angkang pialong chotkali asam angkang pialong tami cooks lapen helpers atum akiduk kisung aputhap kache songpong pedolo Lason si chesong bom bang bom pen non kichunjiang ring si dolo lapen kidamtang chiklo jon pli abainong kilong list tami non chiklo jon pli abainong long ring kilo putang mayalong thampong Bokajan block angkang along kedo School along cooks lapen helpers atum kiduk kisung aputhap ason alam Karbi Anglong Midday Meal Cooks Cum Helpers Association lapen All Assam Cook Cum Helpers Association atum along chingki che thanamai padopon along Karbi Anglong Midday Meal Cooks Cum Helpers Association amai phi Rupali Bepi All Assam Cooks Cum Helpers Association Kongchonbang Sunil Rongpi Samilangso Block amai phi Kasang Kropi Samilangso Block Chunbang phi Sintu Bepi Bokajana Block amai phi Anjali Rongpharpi Bokajan Block Chunbang phi Kache Ronghang piatum chitong dunsi Bokajan Block angkang school kedo analong cooks lapen helpers atum kiduk kisong along anso se ke claim kidam thunang ji alam an chingki je than ponsi mai me senten pechun ponlo এই গুটিকে ইহঁতৰ এই বাইদেউ সকলৰ যে দাবী আছে অতি শীঘ্ৰেই নিয়মীয়াকৰণ হ'ব লাগে আৰু অতি শীঘ্ৰেই 1500 টকাৰ পৰা 9600 টকা হ'ব লাগে আৰু মেডিকেল পেনশন আৰু পেনশন আদি কৰি সুবিধা প্ৰদান কৰিব লাগে Balipathar pen present terang Karbi Anglong live